Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wa qala Allah Ta'ala, innallaha ma'as sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Az-Zumar ayat ke-10, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya disempurnakan pahala balasan terhadap orang yang sabar itu dengan tanpa batasan, dengan tanpa had. Allah berfirman lagi dalam suratul Baqarah ayat 153, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wahai orang-orang yang beriman, ista'inu bis-sabri was-salah, minta pertolonganlah kamu kepada Allah dengan sabar dan dengan mengerjakan sembahyang. Innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang yang sabar. Daripada dua ayat yang kita bacakan tadi, Allah telah memberikan kelebihan kepada orang yang sabar dengan memberikan pahala ganjaran kepada mereka dengan tanpa adanya had, tanpa batasan, tidak ada limit. Dan Allah Ta'ala memberi kelebihan kepada orang yang sabar, menjanjikan bahawasanya pertolongan Allah itu akan bersama dengan orang yang sabar. Muslimin muslimat rahimakumullah, sabar itu terbahagi kepada tiga. Sabar dalam mengerjakan ibadah yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabar dalam meninggalkan maksiat, sabar dalam menghadapi musibah bala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada ketiga-tiga sabar tersebut, sabar yang mendapat ganjaran yang paling tinggi adalah sabar dalam menghadapi musibah. Dalam sebuah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, man sabara ala faraidillahi ta'ala falahu 300 darajatan. Barang siapa yang sabar di atas kefarduan Allah, yakni sabar dalam melaksanakan perintah Allah, sabar di atas mengerjakan setiap perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka baginya 300 darjat. Wa man sabara ala maharimillahi falahu 600 darajatan. Barang siapa yang sabar di atas meninggalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka baginya 600 darjat. Wa man sabara 'alal musibati falahu 900 darajatan. Dan barang siapa yang sabar di atas musibah, di atas bala, di atas ujian cobaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala ke atasnya, maka baginya 900 darjat. Jelas daripada hadis ini menunjukkan bahawasanya sabar yang paling tinggi darjatnya adalah sabar di atas musibah bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu, apabila datangnya hari kiamat nanti, datang satu seruan menyeru, bangkitlah wahai orang-orang yang sabar. Lalu kemudian dibangkitkan orang yang sabar dari kubur mereka. Kemudian mereka diperintahkan untuk menuju ke syurga. Pergilah kamu semua menuju ke syurga. Kemudian mereka berduyun-duyun menuju ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pertengahan jalan, malaikat bertanya kepada mereka, kemanakah kamu hendak pergi? Mereka berkata, kami hendak menuju ke syurga. Kemudian malaikat bertanya, apakah kamu masuk ke dalam syurga tanpa hisab? Mereka kata, ya, bahkan kami masuk ke dalam syurga tanpa hisab. Kemudian malaikat bertanya kepada mereka, siapakah kamu? Mereka berkata, kami ahli sabar. Yani kami daripada kalangan hamba Allah yang sabar.
Kemudian malaikat bertanya kepada mereka, bagaimanakah bentuk sabar kamu? Mereka menjawab, kami sabar di atas kefarduan Allah, kami sabar di atas maksiat, kami sabar di atas musibah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata malaikat kepada mereka, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sejahteralah ke atas kamu dengan apa yang kamu sabarkan, maka inilah sebaik-baik balasan kamu ketika kamu berada di dunia dahulu. Jadi pada hadis ini menunjukkan bahawasanya di antara kelebihan balasan yang bakal diterima oleh orang yang sabar itu adalah mereka akan masuk ke dalam syurga tanpa melalui proses hisab. Nabi SAW dalam sebuah hadis bersabda, "Lau kana as-sabru rajulan lakana rajulan karima." Jikalau adalah sabar itu seorang laki-laki, nescaya dia adalah seorang laki-laki yang mulia. Apabila seseorang itu Allah Ta'ala kasihi, maka Allah Ta'ala akan menurunkan balak kepadanya dengan balak yang tidak ada ubat baginya, sebagai satu bentuk cobaan terhadapnya. Seandainya dia sabar, maka Allah Ta'ala akan memilih dia sebagai kekasihnya. Dan jikalau dia redha di atas ujian tersebut, maka Allah Ta'ala akan memilihnya dan Allah Ta'ala akan kasih kepadanya sebagai kasih yang bersangatan. Sebagaimana sabda Nabi SAW dalam sebuah hadis, Nabi bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu bi bala'in la dawa'a lahu." Apabila kasih Allah terhadap seorang hamba, dibalakkan hamba itu dengan balak yang tidak ada ubat baginya. Fa in sabara istafahu, fa in sabara ijtabahu. Maka jika hamba itu sabar terhadap balak tersebut, maka dia termasuk dalam golongan orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in radiya istafahu, dan jika hamba itu redha terhadap musibah tersebut, jika hamba itu redha di atas balak tersebut, maka Allah Ta'ala akan memilih serta kasih kepadanya sebagai kasih yang bersangatan. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan mereka yang sabar dalam mengerjakan ketaatan kepada Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang sabar dalam meninggalkan maksiat yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang sabar ketika mendapat musibah, bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.